Mawubi Yona, spread the word. Hallelujah. Beloved, you are here. Why solid? You are Cassini. Mami Obaye. Why are you want to be the Empire Paiwa? Oh, yeah, how we go. Papa is Obaye. Yes, you go back no Makaba. Empire Paiwa. Where am I, Jemo? Binia beso Obaye. Na onya ya furu wo pa o. No, me ha jeri chinu ensino. Ya obu wo pe ma egwa mu. Onya me hu ewu. Baby ani da tuwa ni e. Onya me peku a. Edi ti a shoma. Onya mi odi ma po. Ojo mo weni. Where solid? Where solid? Yo, yes, Bwana Mosi. Yes, ayeko. Muda hunko chowo. Kono ba we me no nyam. Momo kokron. Mo pie wa hi. Ne kwa yekunimi no. Wamanda Mosi. Ne odro mi hi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nene hiya dika. Yenya ni se. Numro ne eje gbenomi. Oni befri owuo mu. Kaba wala mi. Emra enkwa mu. Lo ngbari wa ke kwayo. Etidede na ayeyi. O wala yi. Nkwa. Nikume mana esi. Ebinu benya mfatwo. Ndikume mapre gbenu hame. Ene ebinu we beda ni owu amomu. Anu mohu. Ya kiri wutu. Anu mohu. Wutu. Anu munyu mohu. Mase asamuni die. Se akechuweni. Aso manfa nye juma. Hallelujah. Amen. Eno hene ayagbo ni. Iti no mbewu no. Wa kandenge Mose wo mi ete. Ye bigawo Mose wo ma to to miensa. Eyinyuma kefa. Eti eduntia. Ni bankaki. Kikemu baako. Ne wamana enyo ni onye o. Ebe unmienu so no. Mose wo mi ete. Mose wo ma to to miensa. Eyinyuma ke enu. Eti edunu. Me ba me nyuma ke ne. Ekikemu edunkro. Hallelujah. Amen. Ne achumu ni ngele jone. Trawa dia hono. Jembi omeleo. Ebi asifoni die. Yesu pa ni ha wala ne. Yesu nkwa na ema nkwa. Lo ke obe Yesu wo. Ewu ni Yesu a. Obe wala. Uni nkwa. Lo ni na ga jomi no anyasi yo. Enti nema ewo riase ayedi etire no. Wo jawi peteple. Abusunsun. No ga jayo. Yesu no. Wala ben. Ekwenim. Senambe. Mfaso nim. Lo esane ole Yesu. Enti awote hunhunu Yesu. Mawude eba play hello. Nyankupo awabada ni hunam. Neke nimli ba hinsi. Eni nipa beti na ye. Na ga che Mawubi yo. Frame nyamiba no. Esane ole. Awote hunnim no. Hallelujah. Amen. Lo ke olele o. Enti se hunnim na. Keke o je benomi. Na wa pro wo. Ke awala bi. Na wo dia konkwem. Benenge jino ne. Eni eti ni. Lo ke oye Acts chapter 4. We are Acts chapter 4 now. Verse 12. Verse 12 no. Noko beni ha wala. Obi a ni wa mankwa. Yesu pe ni ha wala. Yesu nkwa na mankwa. Lo noko fe noko ne ga ha Kristo. Obi bi a di no ma Kristo no. Ne ekai yole. Akai no. Ebule tue. Otie no. Epion
na. Ejegbenum. Go walami. Ke nini ya chono leo. Kristo foli amunyuji no ne. Kristo fo asem ni. Wanya sole fu. Ye wa sori bebre. Mine no keyo epeya ani o. Enesa oba bu ni ta. Ake echowe. Ebi ni huntini. Lo yono ebe sole mi ya. Oba on kwa sori. Eko bene e ya sole mi ho. Ebi akwa sori me menda. Eko bene e ya sole mi ho gba. Ebi akwa sori ke tiada. Jami enyono na nyo ne. Esum yenu na wo. Lo keyo epeya ani. Oba imu ni ta. Alo yo efobi yo. Ana wa wuba. Yono ake echowe. Na yesi oba ni huntiri. Lo yo ye sole. Oba no on kwa sori. Engawe. No ti fie. Senga bi eke o. Na mi bitate. Yowe ma chaye mi omi. Na so ai memu no. Ke sole nchu hene wange o. Enya so dem ma be bia ye wo no. Enyo no tene henga ni onyam. Saa mienu yi ye wo na di onya wo. Eka Bible de oke o. Esa se ba do aka se. Jerusalem ma ehe ne wa ya mi o. Jerusalem ko fufuro na ye ko mu. Adra ye ka aiflo. Ye se ye unsa aifro. Ne gold so. Ene ta kokonkwa. Ne wa ya nye no. Ene be na tim. Se ko be ne osole nchu. Na edu a wa sore dem no. Gbogbo ni chu intabo. Eh tabo dan. Ne ko nga ni o. Edu o nso a. Cement na ka fia. Edu a brog nso na editi ye. Ego me ne chori singa jange. Ebi amusun ewe biasi. Ego ye ne ndoko ewe. Ebi ana obi fie na mu wo. Ne ake ya ni yem. Na yesi se ugu ta un fa ma so. Ake ko fo bi o echowe. Iti se ugu ba hun tirin. Se ko balejon. Na so men na ho. Ne nyinga sole penga ndoko we. Na mu ya so obi fie. Ne wecho eyo penga ni. Na efira anu ni ba ni yiri ebunita. Ne lege wiyo. No ni de o fie no mu. Wecho eyo fobi. Efira anu ni yiri awuba. Ne le enyo wiyo. No ni de o fie o. Se ake okoba wiyo ni. Na wudi amuta ma wo mba fie o. Eja ka sole nchumi. Eta so o ya so ide. Lo o echowe. Mawubi Yona ya gbe hamo. Na mi ba Yona de obete na ma. Yo fe yo no prayer ni. Oba bi a obebu se mu. O fobi. Wa wo ba o. Ni wa beno mi o. Ewo ye mro yi mu. O dwemi ji. Wa dun ni se. O echowe o. Hun tiri ye. O ka bunsan kake. Uni abonsa ye ba ko. Ke ogbo ma alam. Wa obeko jem. Lo jan bi omi o. Ta mre no mu. Ke Yesu ba ni. Yesu ba ho no ma. Osuone o ya Jerusalem. U ka to obeko Jerusalem na. Osuone o ya heaven lo. Na ka to obeko asra imem. Mane echo. Efra ahun tinu. Mone o echo wi. Wa ahun tinu. Lo suno ya mami. U ka to obeko no ma. Lo mi de prayer ni. Na wa bu ni dem. Eyin siga we mi o. Eke be sole mi ya. Efobi. Awuba. Eke echowe. Se be sole mi ya. Lo sole tu fe sole tu. Ya so dem bi am. Na ke ya ni ye. Ayen fa brabo enkomu no. Alo yo fobi na ke echowe na ke ye mi. Na oba wuba esi ni huntira onkomu. Anye we na le Kristo lulu. Omu ni Kristo ye. Lo anye class 1 jam yo mi no. Omu ti fa ko omu sumu no. Lo ni mi no me be walako. Ti se ni pe omu ni nkwa. Ne anana. Mbanya. Lo ye ni chom yo ma hane o. Ti ma di se ba mana. Ke fobi o. Wuba. O le kan. Muko boy. Eti bi ani wu. Ke o pe ya ni o. Wu se mo. O le kan. Muko boy. Eti bi ani wu. Se ke ojo hun lo se. Na ta u firi u prensiri. Oje oyo se. U firi yire siri. No okenyumu e pa no yo e pa na bo mi o. Ni be ma fuka na oba wu tro ko shia. O emu. Ende wa gu hu fi. Oke no ko ya pe. Uni obi akokun. O ya nu den. Akonumu san. Wa ye wo nya ni. Akodiku menu di ani. O emu. Wa gu hu fi. Mo le mo hu ni se no ya so le ju mi o ni. Na enu kan to be pa sore dem. Se cha ni fo. Nye ni awa uba. Ya ni pe ya ni. Nye ni awa bu ni se. Hallelujah. Amen. 3 Moses 16:1 wa je kimi ni. Amen. Why can I 3 Moses 16 verse number 1? Yeah, kika wa 3 Moses 16 verse number 1. Bene Aaron binyum enyo me mo la ne he chowe ke ya we hemiu. Emra Aaron ba mi no mu fa eja ehun tiri ekọ nyame enum no. Ne agboti yo. Mo wu etire no. Ya we ka Moses tumunyu. Nyame ni Moses kata e. Ede la ke Okatira ni se. de onyiminyum Aaron. Katira wu nua ba ma Aaron. Ke eko ya he kokro pekra. Ya ma nko konfo bia si ni nyina no. Nga tubi pomi buo se besasa. Ewa tuma e di acha sori dem no ambe nyina. Kone ekogbo. Na ma owu. Eja kan lejon ji he ne ijio ye epo. Nga boku omi. Onum na mi yi mu wedi ewa muruku no mu. Hallelujah. Amen. Mo ke ma do ke o. Mi
botumi. Tumadan. Yi ni we de e won tumadan mu. Lo kake botu. De se tumadan a. Before le make tabanako. Na de ta abra fata tabanako. La che botu. Ye fa ni tumadan. Lo ke oyalejo. Ti so ko hono mu. Ne o chowi. Wu ntiri a. O magbo. U be free. Lo ke clear. Ti de kan no. Arom ke bi me. Rom ni ma. Awon la ko ke alejo. Omo de jabi ko hono mu. Na je abe kusum ha yawe. Na mu ko ya memra amanyame. Lo ai chowi. Yo mu hu ntiri. Cha me ne sana asrela. Enyo mu na wo so mu so aja no. Lo na ya ayagbo. Yo mu ko hono mu ko. Lo le ju ni mawde aron kasi o. Ona ero nyame ka ta ero se. Ni go bi mo me o. Ye ja ma kunkum ma no ni. Hekro kro ni ipa. Ha ko bia na ya mi ko no. E so ne numro ba le joge be sai sa mi. Ni u kan se ni ba ko hono mu wa mre bie mu. Aba le jo je ha. Amu ko hono mu de bia afi. Ne ke o ma ke o de ngu hu o magbo. Na ta u ba no utampa so be fru. Ja o yen lo he mu wo. Ita u fra u ba mo da. Lo boji o ma ke ba le jo ne. Na u di aba ono. Lo mo aro ni chepu o. Nti wa ro anka sampo. Ja o lipe ni. Se u nim Ne pe botu mo ese. na nsiaya mra ntumadan na tunu. No onyere ju fie be sai sa. Na u di agro hono mu abra nyina no. Magbo fun yi. E fun. Hallelujah. Amen. Ache tabanako. Di e fra hono mu tabanako. Lo icho ka blema. Na tira u se titinu. Mawu hi botu. Nyami wo ntumadan mu. Hallelujah. Amen. Ked Mose 12:1 kla. Amen. Lo wo banaka. Di ahunu se. Mawu hi botu. Nyami awo ntumadan mu. Lo ke o echo wi o. E wu ntiri a. Ayele jo. Ye kwa hono mu. Hallelujah. Amen. Ni ayele jo. E ni po mu kwa hono mu no. E ya chomo be. Na mi ba da kire wu. Wa je kemi ni. Ye kwa o ti den. That Moses 12 verse number 1. Yes, Moses 12 verse number 1. Mla ine yawe wo Israel bi o meke gu Mose no ji no mo ne. Emra Nyankopon hye efa Moses so enam Israel fo hu nie. Ke yoko ngo ho ne efo binyumu. Oba bi nyim na sa owu oba be ma. Ebe cho eligbipa ago. Ni hu entri edan ton. Ka bo ne ebe cho e. Tena ni hu Ke ekunini o. tena ni hu ntri emra wagu ni sem no. Ke nyumu. Mami o ke binyumu ye ligbipa anyo. Na try say e abofra no di eda nwotwe no. Apole. Yen cha no. Losio. Ene etri no. Binyo ebe cho e ke asi libinyimi ete ke etesi. Enanu ni hu ntri ekopim afi na otwe edi asa ekopim. Loko e macho. Ansama ni hu betri. Bena michuo. Amre nyina no. Ekota noko ne hinga konkro he. Na o so bibia ni hu ya konkro mo. Ne eko ya he konkro hu lo. Na ma ko konkro bi anso. Hallelujah. Amen. Mawu ke ma do ke o. Ni ka tra o se. Ni ne ka o ya botu mi. Ni ezi a ko ntoma dan mu. Ne e ma ba gbemu. Ah, be kum. Ke yo pe ya ni. Oba bu ni sa. Ne yo e fo bi yo. Na wo hu ba. Ai chowi. Ni hu ntini. Lo yo e ma ye be ko gawe. Oba no obedi eda kakra wo fie. Ne ke bi osuwo. Na temre ni do a. E ma hiem wo. Oba ta moja. Na ma ke pa musu hale. Na edi be ya fam amanu. Nge so le chu enya. E wa atoro den na no. Na ji botu enya. E wa ntoma dan na no. Ne noko bene pa musu no. Na obi a ni wo ya ta amamre yi. Ka aron pe ne pa. Adi sa e ron kwa na oye. Ka no koko opa. Ni pa ku fro bi ko ya. Ma wo so le we. Ya ni o nfanti. Lo arom le edini yo. Nti aron die ni sano. Every day omo ngai. Amre nyina na moja wo. Dache ha ekambuo maya. Ebi a fi oni moja be ko. Na yanze kayo prayer ni hu ekambuo maya. Na baabu ni selu so oni moja be ko. Ne yo efo bi hu ekambuo maya. Na owu bantu oni moja be ko. Lo wi o enyun. Ti ogani ye mienu. Lo kaki opio mawu no. Ba ku ye nyame die. Lo ya pio to ne eje akake. Na anu be ye egban a wanya fi ba ku. Ne belekula ho opio yiwo no. Ena breku nu mansu eye oba ni die. Na ka pa musu wo ne. Lo Yona o che no maya botumi. Nti oba ni hu siri so be come to madam. Lo mlano ngeke fo nsu yan yo fe yo ne fo. Nti mrai da ma obi a oba bi a wawu ba. Ke yo fe yo ne epe ya ni. Eni oba bi a wabu ni sem. Hallelujah. Lo mlano enunyum. Nti mrai echiri be ma. Hallelujah. Amen. Ne bene peka nunyum. Lo no aka ni yo ne. 3 Moses 15
verse number 19. Verse number 19. Bible kemini. Bible said, Mami okio. any said, Keyo kokuninio. Ọba bíbú ní sẹ́mà. Ebecho elibi pago. Ìhun tiri ẹ̀dá nsọ̀n. Ne no chwa ne mata ehio. Na obi a abẹ́sọ̀ ni mu no. Ebecho eke ati du mabu. Ìhun ẹ̀ntiri ẹ̀kọ́ fún mọ̀ ẹ̀múra ìbí abẹ́sọ̀. No chwa ne mahino. Àti bí abẹ́sẹ̀ mu no. Lo ma hu ono bemine ekuninio. Àná ọba dá hɔ no mu ẹ̀múra wẹ́gùn ní sẹ́mu no. No ebecho e. Àti ní ìhun tiri. No chwa ne mata sa. Obi a abẹ́sọ̀ mpa no mu no. Lo no kone you no you no hino. Yo. Ọba ya sínú mu ọbẹ́sọ̀ mu no. Efo estadio me ahi. Ọ̀run na sáàdì ẹnu mu. Ne edu ehi. Na ọ̀njà. Ebecho eke ati du mabu. Ìhun ẹ̀ntiri ẹ̀kọ́ fún mọ̀ ẹ̀múra ìbí abẹ́sọ̀. Hallelujah. Amen. 3 Moses 19:14. Mose 1940. Mawu kema de okesio. Ẹni sẹ́mi ń kájẹ́ òtẹ́. Kayoko epe yani. Ọba bíbú ní sẹ́mu. Echowe. Ìhun tiri. Akeye botu. Yẹn fa nǹkan tòmádẹ́nu. Eka mawu ba botu. Ẹ̀ka ẹ̀sẹ̀ yẹn ní kọ́ tòmádẹ́nu. Kayoko fobi. Ọba bíbú bá. O echowe. Ìhun tiri. Akeye botu. Yẹn fa nǹkan tòmádẹ́nu. Eka mawu ba lejun. Ẹ̀ka ẹ̀sẹ̀ yẹn ní kọ́ hɔ nù. Ona muna no mlado ngeni tuwe. Ẹ̀nẹ́ saa mmerɛ yi a yɛ atuma. Nya sore tufu ami. Ɛwɔ asɔrɔdɛm bebree mu. Ne amuna yere jokula. Enipa mu wɔ ɔnum nyinaa. Akaye osofu. Ɔmo ni ɔsɔfo no. Wala bena mana. Nkwa ne wɔn bɛnya. Abunsa bi be straight. Ɔmo yɛ bonsamma. Eno de mawu ebi Yona eba. Èyí na nyame bá Yona bá yẹ. Ne ba tumo Bible emikuo bi. Na ɔn bɛ sɛ o Bible mu dɔ. Ne okwa buso bom. Na ŋgya ibusuo bɔ. Hallelujah. Bene ngeji no ne. Ɛni esi. Lo ke you prayer ni. Ɔba ibu ni semu. Alo you fall. Ana wa wo ba no. Eye solim. Ɔnkɔ asɔre. Lo you ne prayer ni o. Ɔba na wa gu ni semu no. Sene emahi no. Akonya a obetene mu. Kambo ne oya hisun no. Wo a wobetene mu bi no. Owo emu. Wa gu ho fin. O ma fo otade. Wo wuru atade ho. O ma fo o supporter yi. Wo wuru boxer. Hallelujah. Amen. Yo ne efobi. Ɔba wa wo ba. Ne ebesu lolo. Ah, ni mre nya ndu ye. Ne atu ehiyo. Ah, ye besi ne ho no. Ke lowe muwo. Eni ɔbɛ mo da. Ke oya tehe. Da wo ko so ni mu. Oya wo ebi no hie. Wo ko fa ni ba kure mu. Bi o hechowe. Aba ɔbɔfa no hu ntiri. Nyo hechowe. Ɔba no so ni hu ntiri. O so emu. Wa gu ho fin. Femu ne no. Na so ene yi. Loko fobi. Obi a wo ba. Ne fobi yo. Na wa wo ba. Ligbe tepe. Ẹ̀dá mi ẹ̀sẹ̀ Binyo ngeni ahifo. Na ẹ̀nà no ewu ọ̀rùrù nìyẹn náà. Lojugo nge afo. Nti abọ̀fra no sùn. Keke biche ya we. Na ní papa akọ̀fà no. O so we mulo. Wọ́n gu òun fi àná. Akamade okeun. Èsì ní kátà òsẹ̀. Ke you prayer ni o. Ọba ibú ní sẹ́mu à. Sare ma wo no. Mpa ọbẹ̀ dá so no. Oko wo no. Mẹ́rin dá so. Ko wo no. Òun dá so à. O so emu. Wọ́n gu òun fi. Hallelujah. Amen. Kristo foli keun. Na Kristo pọ́n sísẹ̀. Ke itaye yo ehogba. Ma so mi yiri mu kesi ada. Ni fe asole mi o. Ẹ̀nà mi di apá àtẹ́lẹ́dẹ́ mu à. Ye hechowe. Ìhun tiri. Lo ebe yo heta. Èmi so mi yiri mu. Lo emia eyi. Wà mí ní tiri mu. Ekasi yo. Ọtí. Ki ape fasti. Ẹnìkan yẹ fásitì. Ni itaye yo hiyo. Ẹ̀nà tó mi yiri mu. Ye Ẹ̀nà femu. kọ́ ọba àwọn àmúhàn èéfín. Ye femu. Àmúhàn èéfín. Lo emia eyi. Wà mí ní tiri mu. Lo ete eyi wo ehogba. Wà nkọ́ ni yiri mu kesi ada. Se you prayer ni le. Na ọba ní kùnì sẹ́mu diẹ. Se ke wo si. Na ntọ́ ní nígbà kọ́. Hallelujah. Amen. Lo ke ojoji ya ni o. Sísè wá dọ̀dí ìsẹ̀mbú. Hallelujah. Amen. Le you no te hiyo. Ẹ̀ndẹ̀ ọba náà wá tó nìmu nù. Owo emu. Ẹ̀ndẹ̀ wá gùn ún fin. Jena se oto you wo he. Na ntọ́ wá nkọ́ wò yiri hu. No ojoji en lejo. Ẹ̀nà wá dọ́jú nù ẹ̀wọ̀ họ́ nù mu. You prayer ni le. Na ọba náà kùnì sẹ́mu diẹ. O te sinye kasam. Ẹ̀nà wá sọ́rí ajá nù. Igbo be oyo emu. Wá gùn ún fin. Hallelujah. Amen. Ma ebi Yona. Nyame ba Yona. Wanyo be beno mi o. Yẹn wie mmerɛ yi mu. Cha nu ni na egede yo. Sɛ wotie nea ɔɔka no a, Oyi manawa. wobɛnya nkwa. Lo beni ke you prayer ni na he chowi yo. Nti mmerɛ a ɔba gu ne nsɛm a ne ho ntiri no, Ke beni ke yo ote oyo no he chowi yo. ɛne mmerɛ a wokɔ wo yere ho a wo ho ntiri no, Lolo ni wa ye mi yo ni. ɔno na yɛreba abɛhwɛ yi. Ye third Moses Edmond, second Moses 1914. Second Moses, 1914. Wa ye ne agmaha. yɛnhwɛ nea yɛatwerɛ. Ne mo ho o ma foka o third Moses 15:18. Ona 15:18. Wanya 15:18. Ko na waje kamini. Wohu na ade yɛ nkɔ.
Maniokio. Kenyumuko. Kenyumuke Yona bomi. Obani bema akoshia. Nenyumuo henyuo beo. Na bema ni huntio efian. Meni enyo mecho adu ahi. Omunyeni nyina munjaro mu. Aibecho eke asidu mabu. Omu entri ekopi mewia beto. Amen. Hallelujah. Ibobe ake hogbale ke ota yo ebecho. Ya kase kese da uko uyiri ho ahunchiri ana. Ne be pregbine. Na brande. Se tebechu abe. Ne kota oyiwo hiyo. Na se uko uba uyiri ho. O chole ka jiboto akagbokwe. Hu entri efiti anopa kofumu enyumre. No ma for supporter hi. Na uberuru bakta ho. Wa ma na ke hamosi. Enge mbra ye di ama mosi. 1 Corinthians 7:5. 1 Corinthians 7:5. Bible kemini. Bible said then. 2 Moses 19 verse 14. 2 Moses 19 verse number 14. Moses place gaje yuono ke ba mangu. Moses asani every people no so ekwa ekro no. Ne eha ni omechukwa ahi. Na oma enkrofo no muti omuhu. Ne afọ atade ome ahi. Na omuru omatade no hu. Edema ke Okasa amani se. Yedra nyeha hiamno ligbineji eten. Muntese muhuma aha eda etosu miensa no. Noko kota yohe. Ma obi akọ ọba hu. Hallelujah. Amen. Mose biomio. Mose mure mu no. Choke Yona bomi. Uni ọba ekọ nhia. Ne onyu bio. Na huntuo no asin. O chowe 3 days. Huntuo eda miensa. No ma for supporter emaka. Uru boxa ahata. Iwo ma for blazer emaka. Ọba so be runi blaze ahata. Lo Mose pese keje yiwo no. Mose asani every people no so. Ne de ma kesio. Na bakata amani se. Supporter bo nyefo ahi. Sọpọtọ ni nyina mururu. Ne nyefo nye duku o mai. Na mururu muduku nu. E ka nyeta yohe. Esa sama ko ọba ahụ. Lo ka nyefo ahi ta. Mururu ọmụ wi a. Nyekota yohe ligbiete. Mamu nkọ ọba ahụ ẹda miensa. Lo ma ba yingu. Ni beba mu ten. Bede pere nye ne cho ha. Dene be ya mu atiri ama. Lo cho na mlano. Umrei. Enye ni chunge ya ni yohe. Ye tuma wọ ọba a webu ni tem. Enye ni chunge yo ne fo bi he. Ye tuma wọ ọba a wa uba ho. Enye ni chunge nyumu neta eyohe. Ye tuma wọ bema a wa so ni yiri mu. Jabi o mau e ba bochumi. Saa mre no na nyame kontuma dem. Bede engeji no ne. Dene eti. Isaiah 61 Isaiah 61. verse 1. Verse number 1. Bagbima. Konche. Hallelujah. Koni to kemini. Mami okio. Nyuke eyo kochi aenya. Ọba ni bẹ́ẹ̀ma ma ọmọ sí ọmọ nkwan. Ka akati bibe bo mi nae. Ọmọ ní anasa ọmọ ní ọmọ ẹnkọ mpẹmu. Leja ekuo. Anasa ebi a. Meni enyo mecho akpleka amapeja be kuku keke. Ọmọ mienu nyinaa mọ di so sẹ ọmọ bẹyẹ saa lẹsiawe mu. Kone anadekan kesole. Na mo nya mbre ẹnkọ mpaye. Hallelujah. Amen. Mose biomio. Mose mbre mu no. Kota yuo hiyo. Ọkọ ọba ahụ a. Ojowi. Wuntini. Sino se Kristo emio. Na yẹn a Yesu mu no. Kota yuo hiyo. So ọkọ ọba ahụ a. Muko bohe. Efi bi eni hu. Yani yo mubehi. Ni ọbụ ni semu efi ni. Nene fo mubehi. Yawa uba nso efi ni ni. Lo wala beno mi leo. Yeye mbre yi mu die. Deka no manaka sole. Mbre a ye benya di abampaye. Ne o ma yuo enge yuo hi. Na obetwi hu afri wiru kakra. Ne yuo no ma yuo enge hiyo. Na oba na obetwi hu afri no no. Yuo hu kune no. Oba no so agi susa. Ne nyumu hu kune no. Na oba ma so agi etum. Loko ji nya apejan. Na sana mo baya ni ka. Chabi ne ka ota yuo hiyo. Enye so ukọ wiru hu a. No e masemu. Ne te so ubegu hu fi. Kamblema. Se bro deka. Na so mbre. Ne nyama sole yo. Ah mo di bampaye. Ne ye hia. E na ehia mu. Hallelujah. Amen. Lo eno hiyo. E yi tinu. Wa power supporter ehu. Ye ru bakta bio. Wa check we yo de pay ani hu. Ye fiata ọba bu ni semu. No ya yo ne fo bi hu. Na ye fi ọba awu ba nso. Hallelujah. Amen. Se ni ne wo wa hemuji. Nyane egu ye hu fia ni se. Wo nyani. Se wo be di butuma no eduani. Okay prayer na bomi. Wo di ufra akonya nhia. Okay doko ya pe. Wo ni obi akoku ntokwa. Ni ne wo wa hemuji no. Ye egu ye hu fia no no. Lo esa ne wa le ni ne hei. Se wo to ye ni ni enti. Hallelujah. Amen. Lo abaga Isaiah. Ya se kon wa Isaiah. Kan pe komba. Se mre bi ba. Ni ma wo be so le tumi hi hu. Ya kupon ko tomadem bio. Hallelujah. Eka so le ntu. Esa sa so dem no. Numro ne peke ni ndi. Eniba na aye ni nta.
tabernacle. no. Mose ne pe. Mose na ye. Ne sore nchuhu. Na soro den to no. Nimbiri na ngama. Enipa na esi. Mercy dande loko de ba matuune. Mercy kwari sani bi na wasi edan no. Carpenter atuaba ko de ba ka sore nchuune. Afita jama boni bi na wakobo so. We Israel de ba be plastic yone. We chini bi na waye plastic. Hallelujah. Amen. Lo eno ejio. Eyi sinu. Mawuba na kan. Nyame ahunu se. E maka iblema. Be kai sinu. Bene ewo mumuka onumlo mi. Na wo hu mi ku enipe mu. Na enye numlo mi. Wo nipe mu. Na abunsamba pu numlo mi. Abonsamba se enipe mu. Ne ma uje ko gabi. Nyame tie wo ho no no. E ba na kapio. Ahunu se sisi a. Esane mu ma kai. Mi su mi ko kai. Ne ma kale ka onumlo mi ya. Na mi san tu enipe mu. No de ke mu ya nje no komiyo. Ti se hun fi etre bi mu a. E apio training. Na waye training. Ne kan na kan o mi jowiyo. Na wa hu se umu tirin bi mu a. E ba kale ya mu ni na ba se. Na o sa ko training u keni no ma be rem. Lo bene ma eje ko ga numlo mi. Ente na na mi tie fi nipe mu no. Ne numlo e pre gbogbu yo. Enipa da ne owufu no. Ne e be site hu. Sorry bi mu no. E apio training. No akoye training. Ni en na ka sare e ba sie abunsan ga numlo mi. Na wa hu se wo so be pam abonsan free nipe. Ne e ba hin numlo mi. Na on sa be training nipe. Ne ko nsori tumi hu. Na on pa sorry bi mu bi o. Hallelujah. Amen. Acts 17:24. Isaiah 61 verse 1. Amen. Bible coming. Bible says Isaiah 61 verse number 1. Isaiah 61 verse number 1 no. Nyom chayawa bumu ngaye no. Erade huhum wo misu. Ya pominu. Erade asra mi ngu. Ne echomi. Na wasuma me. Kone mango manye munyo. Na me fa kunimudi asam no. Yahani ne aninga bobo. Enkoma enipa amade ya mbobo no. Hallelujah. Amen. Bene Yesu bell. Ena Yesu maye. Wage kani ne awowotu. Ye tite enipa ya so mu tu fia. Hallelujah. Amen. Lo esale Kristo reba. Ente wo sa Yesu mra. Pare no mafaka 66 ya. Sanja ni kwa 66 no. Kone eba kowo. Na on be tiye. Woni ni aninga mbobo. Ya de ya mbobo. Muna no Enene. Kristo foli fu aninga mbobo. Kristo for amade ya mbobo. Ega kanyi mu ke eyona bo mi aka echowi. Esa sa obani ni kuru ana oyiri ni kuru akohia pe na efi ni huntiri. Akeka yo fu aka echowi. Oba wu ba efi ni huntiri. Kayo pe ya ni aka echowi. Oba bu ni sema efi ni huntiri. Na chia inyanga we. Na ma ti o ma no pa wo fie. Lo nyumo ni teke eta eyohiyo. Na obe ma na kasa o to yuru mu. Teke yinga kojo. Na ni ti mu bulu fo. Iwoye mu ke atoli. Na bu mi hu fie pa tere. Lo eman singa we. Na wa tena fie. Hallelujah. Amen. Lo jemali bi oleo. Sa ga no die. Kema uba. Na mi ba ya. Esuone eba we. Asa on the fan. Hallelujah. Amen. Lo wakase we ni. Ya sia die. Hallelujah. Wa bagbin yo ha. Ya nje komte no. Nene Isaiah dewo. Ya da ya ka tere. Ekemini. Isaiah 66 verse number 1. Isaiah 66 verse number 1. Bone yawa nga deje no ne. Nene nyame aka ni. Yoji ye machese. Osuru ni mahingwa mu. Nezugbaji no ne ike na ne mano. Asase su ni minan su ti asiye. Minichu nyemanye mama ami mo. Edan ba na mo betimi asi ama me. Ne jije ye jomi henga. Na me ho ma ho juju mra ewo hi. Hallelujah. So le chuo kwa ma. Asole be fia. Me ma me kwa ba bua nge kake. Na emema no be hia wo ba ko mu. Ke osofo me. Ni osofo. No aga missing house. Ne obi fia. No osofo ya joy ngeli. Osofo juju no wo. Lo be ni mo se mabotu. Emra aboto street madai. Epo mi enyi. Wache mu mienu. He no osofo me ka me ma me hi. Be bia osofo ni me ma mutuna. Ke he ne mau e ahi. Eni bebi anyakopon so tena. Neke aro pe ngeli jo. Oni aro ehia ho no. Ya sala jo ke krunkrum mi krunkrum. Die fonu se konkrom bia. Lo egu Isaiah no. Na Isaiah su. Ne ekebade wo kesio. Na so me kata yen se. Pio jema botu. Si asa to madan no. Hene nimlo me hi. Emra ni batna. Ke hene emi ma wo iba joye henye o. Eni bebi ani nyame mi tutu mi ho. Nya krunkrum mi krunkrum. Konkrom bia no. Ikabedi chu. Ni mfa nye duma bio. Isaiah bo anu ahie. Isaiah kome ko kan se pa no. Na ya ahie. Lo bene mu krunkrum ba bofo ma no. Emra nkoko si abofo no muto no. Nya Acts chapter 2. Acts chapter 2 no no. Mu krunkrum de me kesio. So le chulu ya pe nga mi pio. Asoje na ye hie mu sisi a. Ma u bele jo. Nyame ni onu mu bio. Lo kayoko e fobio. Nti so babu hu ba. Ne alejo. Na fa ho no ma. Mube.
Efi ni ho. Kayo ko pray ani. So ba bu ni sem. Ne alejo. No ko hono ma. Mube. Efi ni ho. Kanyu mu ko talenta yo he. So be ma so okọ ni yiri ho a. Ne alejo. Akọ hono ma. Mube. Efi ni ho. Ega blema leo. Esa se titi no. Mau ba alejo. Na mi ko hono mo. Se pio leo. Ti idea. Ebe ba. An ko hono mo bi o. Wa ka bofo mo ne. Yen yeta abafo no. Analo ani. Onwahunu na mu. Mina na benda mi o. Adenti na samre yi mo. Mawubi Yona na. Nyami ba yo na hunu ye. Ne mbolo ne. Na wude wu. Mbo you. Weni afra na. Hallelujah. Amen. Bible kemini. Bible said that. Wa kanenga michunu aomi o enyuma ke pa agba leji nyenyo ke ewio. Ye di kan asuma fo huma eti edun son editemu edun nan no. Mami okio. Eduenu nan no. Try me say. Mau Yankupon. no nebo jio. Ya abo eliafi. Ke emini chuo. Eni emunye me nyina no. Leji yo we ke zugba nyumche. Onu ni asafira no. Osuru ni asafira. Ne ehi sole michu. Ehi sole michu ne ake ni ne pemi. Ontina asuru da ye di esaye mu. Hallelujah. Amen. Bible kemando oke. Bible say me ka say o be. Blema leo. Ne na ka ni ne pe. Ni aye di nsaye no. Ne mawu himi. Ena onyame etine mu. Lo enye so ha mawu. Ye fere ma nyame. Mose ne pe kabana ko ne. Bo se na ye tabanako. Lo mawu ya alejum. Ena nyame ko ho no. Ne mawu ba ye o. Na nyame hwe efe. Ka ndoko machu. Na so bia dan. Ne ndoko ya ni wo yo. Ni ka ko fe de mo. Ama che chuche bi yo. Cha chuche yi o. Onye dan ra. Lo Mose be chupe ha mi. Mo be enye dan mami. Ni ma mi hiye. Na mi tine mu. Ni mi be chupe ha mi. Eni fa enye dan mami. Ni ma mi hiye. Na mi tine mu. Lo esade emi ma wo he. Se o fa mi Nyankopon. Maka ye. Na mi kai mi hu. Ka mo che o machu. Se wa ka sa wusi wude. Ne mo cho ni mi wo yo. Wa ka sa wude mu a. Lo ne hi. Onu na eye. Lo yi tu ne imma. Mi dan ya mi se ye. Ne dinum lo adesa. Ah eye ni pada tene no. Ne inye mi. Ah mi wo ni mu. Ne enu abunsa munyu. Ah o ti ebunsan sem. Ni ya ga tu mi hele o. Ah ma tu wede ni mama no. Abuso kwasa re bi fie ga mi chesu. Emi se ma ho ye tu mi abo. Amen. No fie ka nu bogi. Hallelujah. Amen. Beni no me nga nyi ji no ne o. Lo ko ye no ma ka to asafo bi mu me o. Beno yi. Hallelujah. Amen. Na Yesu ko ma pieke. Ende Yesu baya ni sai. Botu na ye mi o. Madana ye nkomu. Le ko ma pieke. Hebrews 10:19. Hebrews 10:19. Ka Hebrews 10:29. Any Hebrews 10:29. Ka Yesu ya pie he kwa ho. Na Yesu ko ye ni fufura ma ye. Hallelujah. Amen. Lo ma ba na kan. Nyame ahunu se. Botu. To madam mu. Ne anyami hi yo. Ah Yesu no. Ese ne him. Eni nkwa so obesina ho mu bio. E ma pale ka o enum botu mi ya. Obesan ko ni nipa edan no mu. Aya kala ne ma. Esa so onu no si. Lo le ji tuche. Onu ni edanra. Hallelujah. Amen. Lo wanya yi no ne ma wu ehi botu. Ndi ye wo eti so Nyankopon tina ntomadan mu. Wanya yi no ne Yesu ba hin so le ntwum. Ye wo eti so ani Yesu atina asomdan mu. No wanya yi no ne mum kokoro ba numro emi. Na ye wo eti so ahun kokon tina ni pem. Lo yi wo ne pe ya ni. Oba na wagu ni. Yi wo ne fo bi. Oba na wawu ba. Yi wo ne te yi wo hi yo. Oba na wakọ ni yire hu. Mumu nga mi. Nhunu wo mu. E benye so le ntwum. Eni asomdan mu. Le mini ya ne Ende adanti. o chinya ka ko ba so le ntwum. Wasi ni nkan se ma nkan asomdan mu. Me ma humba yu. Me ma na ni afra. Osofo humba yu. Osofo su ni afra. Atafu mami o humba yu. Osofo mami su ni afra. Na abo enya wo ntwum mi. Na ma abo mo ano etu den no. Kege jenye ya. Na mu qualify. Kan ba ko kweche. Eni frame. Nga ba kweche blo choyo. Eni frame kwan ya. Aya no la mi. Hallelujah. Amen. Mene he 19. No na 19 Germany. 97. Hebrews chapter 10 verse 19. Hebrews chapter 10 verse 19. Mami okio. Ẹni sẹ́, Ye ni mi me. nínú àmọ̀, Kegun Kristo gbe nono. ẹ̀fọ́ Jésù ní wo òtún. Wanga ye blofa. Yẹ̀wò àpáyà sẹ̀, No wa ya he kokron pekura. yẹ̀fọ́ kọ́ńkọ́n bí a sì ní nyìnà. Hallelujah. Amen. Jago Yesu egbenu no. Ẹnum Jésù wo òtún. Wanya he blo. Yẹ̀wò àhùnkàn, No ya he kronkron prekura. sẹ́ yẹ̀kọ́ kọ́ńkọ́n bí a sì ní nyìnà. Hallelujah. Amen. Igbo be nene first o cha ye.
Na ankane no yenko. Ko otayo he aye o. Na wo ko yiri hu yenko. Ko fo bi aye. Na wo ba so yenko. Ne ko pe ya ni aye. Wo bu se so ayenko. Lo ka Yesu ba gbo. Yesu be wu. Ne ka Bible ha wo. Ne bela bi nga check yi ore. Ko ba asaforo e mana wala. Asafo ibanya nkwan. Atisi wo Yesu. O man sori atia Yesu. Atisi wo straight. O man sori atia Yesu. Na go chesu wo Yesu wo ne. O sori atia Yesu. Bai mana wa lo. Ibanya nkwan. Hallelujah. Amen. Wanzi baba na opie 28. Munyu ko ngalejo ekemi lejo no 28. 28 ko oya 29. Bible kemini. Bible said that Hebrews chapter 10 verse 28 o. Hebrews chapter 10 verse 28 no. Ke no kotomo temla. Obi fun Yesu Mose mra no. Ne adani enyo. Na omu hwe nipa mienu. Lo ete awe odate no kabula 4. Na omu jina ana mi sansu edibu no fo a. Anele mobo. Ye hunu mobo. Te agbiole. Ye kumunu. Hallelujah. Amen. Mose dumpo. Mose mre munu mpo. Ne wala bemi. Friend ni munu. Eka no me anga mlano ye ka azubano no kana. Na enipa no omu di mra no so fa akate su kana. Se Yesu Kristo mla leo. Na Yesu Kristo mra ne die. Wanga no ye ka ayowe. Ye di so fa admem. Ne ko to Mose mla. Na ufu Mose mra no. Ne wa no enyolo no ete yodasi yo. Nipa mienu ana mi santi hu adanse. Te agremu. Ye kumu. Ekemini. Obi den. La lokone hiya na nekasima ubio. Ai enidie obi a watu nan afum nyame ba no. Ne Kristo muone akeson somionya kechu ehio. Na Yesu moja na yedi aya apam editi ne hu no. Ebula kan ya kanoko kekeo. Na okunu se yakadie bi no. Ne jana hu. Na amfe so no. Ewo mawubu muomimila. O che nyame hu no mu ebufuo no. Ke amapeleke. Oni de ye be ne den. Sivi munyo ebegbe. Adam ne de. Hallelujah. Amen. Ode ne waya he krunkrum. Ye nko konkron bia no. Ke fo bi semwo. Eni awetri moja. Ke yani. Eni sembu. Ke nyumune teyoyi. Eni be ma wa ko ni yiri hu. Kristo wo emwo keba. Yesu di ni moja bae. Ne ke Bible ha wo no ka ya leji. Eni odi adie kwa me ke fa ko. Lo niko me buni ni nge chono kan. Bi mu adwini se nya mi kire yi. Yaka dokori. Yakadie bi. Lo nuguni. Adikwa. Keke ohiara ne ke si Yesu. Na watu na atia Yesu. Keke num ha wo mumukoko le mukimla. Obeso mukokro bofu. Lo na ni asu wo mumukoko mikimla. Anani se mukokro bofu no. Kapieke. Ye ni den. Agbiye. Ya funu. Lo ko mumukoko mikimla. Se mukokro bofu a. Ne ko to mbo se bla po le o. Na se mbo se bla no mpo. Angogbe. Lu no mumukoko mikimla. Na wa ko se mukokro bofu. Ageka sana pebuke. Ye ti ye wata ye nye ufe. Eka Yesu lembu. Esa Yesu moja no. Na ke chuko ohe. Ena ye di atu. Na ke so onya. Ena ye di ya apamu. Kono onye no oya he kurunkurun. Ena ye ya kwandie ma ota utimi kokon. Hallelujah. Amen. Ne okokuno we. Na utimu ji. Ne bene ohinsi. Na mre yuti ho. Ne onusisi. Na wunti asie. Ne onga sore tu doji. Na wudo ja sori den. Osofo ko e chowe. Otawo se wuntiri. Se le le ba no he macho. Onu no be ma wuntiri. Kere choka ekrepe Yesu. Ne to onu osusi Yesu. Ne Yesu pio. Ni Yesu ba ye. Eden osofo. Three manu. Lo ya peno kwa. Onu su ba ye na. Lo ke Yesu prendo ko. Yesu aye bi. Ne den osofo. Ne three manu osofo. No sofo ya pe he kwa. Osofo ba ye ne fu. So le tu no mana wala lo. Asoi den ba nyan kwa. Kere bi me. Eni ni mu. Hallelujah. Amen. Episode 2:15. Episode 2:15. Hallelujah. Amen. Lo sana waye Yona etumi. Oso yen hwe Yona ni chire. Ne oyi ne ena wa mi. Igbo ba iya cho opio he ne ma wuge. So be dia nyame wo. Hallelujah. Amen. John chapter 14:26. John chapter 14 verse 26. Hallelujah. Iya cho mo he ne ma wuge. So be dia nyame. Lo tuna kono me o. Sa amamre ni mu no. Chowe. Ehuntini. Lo Yesu ba. Yesu ba ye. Ne ba woni no fo he. Na obetu sa di twini ye. Se ni yini no mi. Na se ni fa kure mu ti. Lo Yesu esitemi o. Yesu ni sorry emre mu. So le fu ahewe yi. Asori bebre man jasu. Ne anyem. Na mu wo. Lo ko we Yesu sitemi o yi o. Nti sa wundi Yesu ni sorry entumu a. Ke o mbre ke na wala ke. Ube ye da nyankwa. O ma chumla. Ube tere mra. Koju. Ko bo adwama. O ma ngla kan da. Se bu mkoko na ma tu asafo hi o. Asu mkoko abeti asafo no. Ne ma ji asafo nyanga ma ngba mi. Obe yi asafo na no wo nyame enu mu. Nyete si we.
Ninye we mikimila. Abaye nya we kojo mi libi. Hallelujah. Efisu. Why can I efisu ye nyum gba mi nyuma ka enu. Yeah, the kind of episode you mienu esi aye dunu. Mami okeo. Kristo gbo. Yesu awu. Ne ekepo yuda di amla. No dia try you the form round no mu. Ke akome ami. Any omu but amamre no mu. Ne epe yuda bi yo me. No yeah you the form no mu. Ke majeli yo me kake. Any amaka form ba kun. Yele ni che emi. E wo no anu mu. Hallelujah. Lo Yesu gbo. Yesu wo ye. Ne kepo kono me ami. No dia ka sa amamre. Ne juda bi me na himbo femla no. Na you the form mu fa Yesu. Ke majeli yo me o. Any amaka form no. E abe wo kake. Aye ba kun. Ngame ne mi. E wo mu amu. Lo pi o jinbo abase. No abase Kristo mi. Enipa na bera Yesu mu. Abeso be junhu. Omu ni asori dem bio. Lo ko le kan no nge Kristo mi. Se wonnum se enipa no mu wo Kristo mu. Wa abeso le chuwe campaign. O ko wa hu wa asori dem. Se aka ya ni Yesu le chu. Se ye fa esembo enko asori dem. Lo ni ngo chun no. Imi se Eso no du. entam na nko jare. No so le bi ya o. O so fo ngo mlo. O so ko dada o. Hallelujah. Amen. Kai ngonya. Wow. John 14. John 14. 26. 26. 1 Corinthians 3:16. 3:16. Bible coming. Bible said that. John chapter 14 verse 26. John chapter 14 verse 26. Mami okeo. Rani said. Cho mawo mu kokro bloka ba nyenwo. Eja no ba suma nkonko na ba mu nchen. He piela ne maba yaye biami. Ahun kani a obeba wo mi din mu. Ne no chwa no na ehia ka nyelio. Na adidi ehun ya se mu nim no. E ma chonye. Oba kire mu. Ne ni chuo ne idenye o. Na enyema bebri amaka kire mu. E ma kainye. Oba kai mu. Hallelujah. Amen. Ekele so ka blema. Ne tete titinu. Mautu munyu hamosi. Nyami kata ma Moses. Ne Yesu ne ba. Na Yesu na oba ya no. Etu munyu akaseli o me. Okasa ma ntiafo. Ne Yesu nki iya. Na Yesu susa ni ka. He piala baba. Ahun kani beba. Ne ni sare nyeli o. Na ne o se mu nim no. E aba chunyi. Oba ba kire mu. Lo beno mi o. Yemre mu no. Mena ngawari chun. Ina na echetre ye. Holy Spirit. Ehun Lo so fo ke ko be o de o. Nti o so se bi ni wu mu. Obanyi ma chumu mu kronkro echun mi. Ntimi chetre nkonko chetre. O ma chum bo se mrada. Chetre mo te mrade bia. Ne o ma gbe asafo kula. Ube kunkum asafo ni nyina. Hallelujah. John 14:19. John 14:19. Hallelujah. Lo iya chumu he ne ma wo ngepio. Ntimi be chetre be bia nyami wa ti. Ekemini. Why can I 1 Corinthians chapter 3:16. Yeah, he can go 1 Corinthians chapter 3:16. Mami okeo. Right said. Aninyelika. Aso mu nyum said. Mausol mi wejinye. Mu ya nyami akon fie. Ni mamu mi wanganye milo. Na nyami wu wo mu ana. Ke no ko point mausol mi wio. Obi sai nyami akon fie. Mau makata ehemi. Nyami tu ba sai no. Eje ka mawu sol mi wio. Esa se nyanku pa akon fie no. Nge konkron. E konkron. Ni nyeji sol mi wio ne. Amen. Hallelujah. Amen. So na ka ma e ape training. Nyanku pa ko ye training. Ne na ka. Ena wa hunu se. Ne ne ayinsa adekin o. Ni aida ya ka se. Ma ube solentu na ka ni de pemi hin hu. Nyami o antira atroda ye di taye mu. E ba je numro ne ji lenche etu ne emam. Obe tira enipa ori atroda no akata se ye. Ne go pe nu buo hu. Na onya wo bio. Ne abunsa ne cha le ne epo emachu. Abonsa na enyo no no tu atroda. E ko ba hin numro mi hu. Na obe se enipa mu bio. Hallelujah. Amen. Lo acho Yesu ke ba. Yesu ma Yesu bae. Ne Yesu ba hin solentu. Ena Yesu abesra atroda. Ne mawu hi botumi. Ena nyami so akotena atroda mu. Botumi. Etumademu. Mawu hi botumi. Nyami tira etumademu. Ne Yesu ba hin solentu. Ena Yesu akotena atroda mu. Matthew 21:12. Matthew 21:12. Ne agba osofo benyelejo. Ena ko bu asakwa no wo no. Ede mekesi o. Akatira mu se. Yo amache mawuwe. Aha ye be fe me nyami. Ningo kepe o tutoli twali ayihe. Udi aye ko bofo emra embia E agwa me. Ito hio. Eke mumu maba. Ase hu na baba. Ne le ba chwo no fe no. Ena onu na be tra bibia. Ne mumu ba. Hu na ba. Eke le be so le bichuyi. Ase onu on tra so dem. Eke be tabana ko bihi. Ase on ko trent mademu. Se e ba yin numro mi. Na so be tire ni pe. Mini jonya ba. Wa ko wa onu se. Lo so le chune ne
ne ma mu ngampio nti asori dan ya nyame huhu wo mu tisia legi numro emi enini enipe mu lo you want pay ani oba na wabu ni sem you want for oba na wawu ba no you want atehi oba na wa ni kuna kwa no ho no mumu ngami mumu huhu ni wo ni mu dada leke ofie ke ko ya sori fun mi wa pam ni se ma wa mra asori de mu ofie e ke mumu kula ne wa pam no ni huhu ni kake sori ntune ne obonko peka onini yo na asori de na wa si ni wuta onge ma mumu ofie ke go back pam nyame hu se ma omrem hallelujah ne mo cholo je ayi singalejo wa kata de wo kwa kwa tere ho no onu sisi wanti as lo nge mo chon wa ne yesu ge yenja de dia yesu wo yanko John chapter 14 verse 19. episode 222 Mami okeo. rani se Epia bopa ne jiobemi na ihu. akaka kra na aman no ohu mi bio Se nyera nyamanami. na so mu de mu be hunu mi Ne aka ne nya wa mimi o. sanse mi won kram no Nyehu nyamahi wa mimi. mu so mu be tram kram Ke jama biosu wo. de sambre no dura Nyemale kan inya chache mi. mu be hunu se mi we janu mu Ne nyehu nyenga yemi. na mu so mu wo mu ongonya cho yesu ke be ko basu yesu se nde bi bedru ne pa onyi nyamba na kan afi na mu be ba be hunu se emi yesu wo mi yesu no inye papa mi mi wo meda mu ne nyewu nyenge yebi na mu so mu wo mu lo bi jeni mo ya lange ti ayi fa na eni ba ta e lange yesu mi o apa yi ta ni wo yesu ne yesu nge numro mi na yesu su wo ni pa ni mu ne yesu nge numro mi o yesu wo ni pa ni mu kanu ta eyo hiyo eni fa na akoni yiri hu ke you pay ani o ọba ni bu ni sem ke you fo bi o ọba ni wu ba ke ko fie na wa pa mu no be mi na ese ne e ya soro ifu mi ẹwọn bọlá àwọn sọ wọn kọ àtọrẹ ko de e atu ehe na àwọn kọ tí ò ní hu hallelujah amen je ni ne tu wa yi yẹn ti yẹ wọn ni ne wa be no mi o ọ yẹn mìíràn wù sẹ ali ọmú ni mu lo ya chonyi bẹtẹrẹ mu John 17:17 jọlọ sẹ ne ma to lo we mo na kin wa etu epi o ẹ kyerẹ o abo amójà náà yẹn di sí yọ o de first yo le o na kàfẹ́ẹ̀tì lo we mo na ka chu yi o de abo amójà náà yẹn di sí mu lo de yesu ba yéésù bá yẹn nu e ba wo embu o ka chu ọdì ní mọ́jà bẹ̀ sí yẹn hu ne yesu bo ne ji ẹnna yéésù wú kọ yẹn lo e be pe hu tí ó nyẹ bí o lo mi ne ma ka chu o le wa happy o yéésù tí a ní dẹ́ ní edi bẹ́ sí yẹn hu aka ma mu nyuma chu wa he èdè yẹn ní asẹ́mu bẹ́ sí yẹn lo be ne nyumu ta yi wo he mmerɛ a ɔbɛrima no akɔ ne yere be ne yi wo fo bi mmerɛ a ɔba no wu ba be ne yi wo pe ya ni mmerɛ a ɔba no gu ne nsam ko ne sa na ya soro ntu a ɛwɔ sɛ wɔkɔ asɔre de na ka mu nyu e atu ehi o na yɛmfa asɛm no kɔsi ne ho ke ka fie ka ba we na yɛafam no abɛfie hallelujah amen mi ne ma ka chu o he ɛdɛn na wode bɛsi ho wa ne chu wa he yɛnhwɛ nea ɛsi yɛ ho ne wa be no mi ɛwɔ yɛn mmere 17:17 17 Mami okeo. Raa ne sɛ No owe anukwale munyu kachu ahe. ka anokware asɛm no ɛnti ɔmo ho hallelujah mi ne chu wa he ɛdɛn na ɛsi yɛ ho yinu ka yinu ɛsi so na ɛsi so mini chuwa he ɛdɛn na ɛsi yɛ ho lo munu ni chuwa he one asɛm no na ɛsi yɛ ho lo kanyu mote yuo he sɛ ɔba bɛrima no akɔ ne yere nkyɛn eyuo prayer ni ne ba ne yere no abu ne sɛ eyuo fobio ne yere no awo ba hali ya sore ntuo mo hu ma ɔmfa asɔre ni anu munyu na ɔmfa si asɛm ni munyu ni chuwe na asɛm no nti ne ofie wapa mo no aw osofo awo sɔfo hallelujah amen blessing abreo asɛm yi ɛyɛ awerɛho yo wa pete iya yɛbɛsɛ mu saa John 15:3 John 15:3 ni ne chuwa he ɛsi yɛ ho wa he ni ma wo hi pio ɛnhwɛ nea baabi a nyame tena eti so ye nyumi gba me na eji nyumi enyo ka enyo ɛsi so esi mmienu editemu a aduonu mmienu no mami okio raa ne sɛ nyehumu mi ongonye mo nso huhu n'aka mo kani ne mi ne he yo cho ngomete Yesu Kristo he ɛne nea ɔmo agye ne di ne nyinaa ɔmo wɔ atwa mo abata Yesu ho ninyi ba pe mau sie ana mo abɛda Amen. nyame de tena bea hallelujah amen lo whatever no he ye kura no aba yɛ a yɛgye di a yɛaba no nyina mu kokoro wo ka peta Yesu mgongo na ɔfa yɛ afam Yesu ho kone wa pe tu hale na yɛnyɛ dɛn ɛma no ne ma wo ba hi na nyame bɛte ne mu hallelujah Amen. gba begege pio ne nyɛ kyɛ sɛ sisi a no he ne onge no me fie ka ko ya beebi a wopam nkɔfa sɛ ma ɔmo nkɔ fe so le tu nse ge krunkrum sɛ asɔre den sɛ ɛsi kronkron gba be pio ko oge tu mi ona ke sisi a wohu kyerɛkyerɛ ne sɛ lo ke je bene ke o mai no ko fie ke ko ya so le ju ɛfi saa mmerɛ yi ɛkɔ wobɛpam obi sɛ ma ɔnkɔ asɔre den ke efo bi sɛ wawo ba ete yo he wakɔ ne yere ho epe ya ni wabu ne nsam hiyo no hiu ne wokuta yareɛ iyo peace ha ne mma waduro ne hiyo ne jo na yareɛ ne nkɔ hallelujah amen 51
15:3. John chapter 15 verse number 3 o. John chapter 15 verse number 3 no. Nyela munyu ine itunye o. Asam na maka kire mu no. Chunye momo. Ati mu dada. Hallelujah. Wala abeno mini chuwai. Ye brei mu den eti ye. Lo ke so fo ko ba sorry fun. So say ma sorry. So pay ani. Se wa bunte. Ofobi. Wa ba. Otoyo he. Wa so yiri Na efie o. na wa pamu. Mina maka chuoi. Ede na edi beti mu. No yin singa we. Na wuti na fie. Mina maka chuoi. Ede na odi beti mu. Leka Yesu ba. Na te Yesu ba. Who cause right memu. Obeya we matebia. Ma we na ejonyi. Na ni o shiramu. Munyi no amene onu. Asemu ya wati. Osofo o kase ni ngami o. Asofo ti ade wo mu. Mema o kase ni ngami o. Ti ade wo mu. Nye o sori tuwo mi ya. Mu ka so de mu. Nye danye num lo tuwo ha mawu. Mu ti se mu ni pe bia manyame. E ka blema leju nenge. Esa se titi no hono no otena. Na bu se ba fiele mo leka je wio. Na bo sa be tamu no fifi. Ne mawu ya susu no hiyo. Na nyame twi ade no no. Emi ye we yore. Eye ni ani fie. Kwasi abi fie nge. Asia mpamu mu. Eso no je konge. Amerika tu no fie free hono. No ba hie we. Na mi ami be tena mi. Ne mawu ba no wio mi hiyo ne. Na nyame san ebe tena mi fie. Anga kanum ro ma tuke zun. Esa se enipa ti dani no fie. Ehi tuwo mi. Otena den no mu. Hallelujah. Amen. Ne ka tuwo mi wo mu o. Na se den no mu ye fia. Ebe mi kebe. Rem ni prayer. Lo ka mu nsu ni ke pedum ro leo. Mi su se na te na mi de enipa bi. Lenu mo mi ne mo ba yi. Eni enipa na wo se mi ntena. Ibe je ka zune num ro leka enime. Ko be bia no ti a enipa di ni ta na e. Teke ya junum ro tu. Na te ka makovia enipa de. Teke ibe su chepe. Na mi nye efi ra bio. Lo ma kale ke mi che yo mi ya. Wo se mi ntan ko mi ami. Ga me mu ya mi mpi o training. Na wu fi su ye tre. Ne kale o ka wo nu mi ya. Ah o san ko ni pe ni mu bio. Lo nyengbe yi yo ma ina ya sole. Mu ja e ma no mu no mu pa sore. Ka pe ya ni. Mu bu mu te. Nyengbe nyi mu ere ya sole. Mu ja be ma mu no pa sore. Tete yo he. Akwa ni jire hu. Nyengbe yi wo ne fo he. Mu ja ba no awa ba no. Ne ya sole mi. Na pa sore. E ka ma mu mu nge mi. E ta se nyame hu wo ni. Hallelujah. Lo ko fie le o. Se o pa mu na. O fie ke ma mu mu. Ende wa pa mu ni nyame hu. Teka wo ma mu mi la. Na se wa te nyame hu. Ama blo to wa we. Ye be twi wa su didi. Ma wo ne joyi. Nyame shamo. Ma mu nyu ji no ne. Nyame asem ni. Ne ne ngati yo. Ya wa so mu. Enu. Ontie. Ne ne mu kronkron ga safo de. Nyango fa e ka ta ta ko no. Teka Yesu. Na enye Yesu. Ya ma wo. Enye nyame. E ka wa ga mu kronkron bi. E ta se ye wo mu ngo. Lo, mo nu mu kronkron ebi. Se wo ngo ni. Negati mu nyu hamu. Ya ta ka ta kira wa. No nu. Na wontie. E ka yi wo ke o. E ta so ba ni se. Mu kronkron ne nga ye mi. Ngo fa o ni mu no. Ingo pe pa e kan. Israel se. Kotu mu nyu hami Se o. wo ka ta kira mi a. Manama no obi ni che. Ni ti ni ye. Hallelujah. Amen. To kan la mu. Se wa ka ke nyum ni dada. Ma wo ne joyi. Nyame o shira mu. Yesu eko. Yesu ayeko. Wa ba pan no. Ya ba homa no so. Ke o he wa mi. Eni wa hu de. Ne wa chonji oni. Na ya tre wi asu. Fina ho bie. Atidata udi. Amen. Amen. Telephone number 024 Telephone number is 024 65 65 72 72 87 87. last number 2. Last number 2. Mawubi Yona. Namiba Yona. WhatsApp line WhatsApp line 0245 0245 44 44 1040. 1040. Keke ko WhatsApp mi. Ewu WhatsApp mi. Ficho kan ba now. Tete ni na be ubehu. Ko wala no ona wo. Ewu pesa hu ye. Oya yi wore nga gbenyaje. Ye abana oyi kaka mu no. No oya Steven ha. Neke Steven. No ya Francis ha. Neke Francis. No ya Mawubi Yona ha. Neke Namiba Yona. They wa ye faudi o. Ye hu ye so. Wa be faudi o. Nya so. Ya YouTube. Ko YouTube. Ma Evangelist. Chiro Evangelist. Mawubi Yona. Namiba Yona. Kuma na wo kla. We hu ni ye nyina. Ya Facebook. Or Facebook. No ma Mawubi Yona pa. Nyetro Namiba Yona nkwa. Kuma na wo kla. We hu ye nyina. Mo gba ni kwan. Na wo so nchama ni ba fufu. Ne ma wo de jo. Na nyame shira. Bye bye. Mbo ke yo ma ke panu. Amen. Mawubi Yona, spread the word.